Del siglo XVIII. Barinas era considerada una ciudad muy importante, la segunda Caracas, decían, pues su riqueza e importancia en la época era determinante en el proceso colonial. A estas tierras llegó don José Ignacio del Pumar, nombrado por el rey marqués de las riberas del Boconó y Masparla. Barinas era bien conocida por sus cualidades arquitectónicas y no podía menos el distinguido miembro de la sociedad barinesa de ese entonces sino hacerse de una residencia adecuada a su bien ganado abolengo. Fue este el inicio del conocido Palacio del Marqués, patrimonio arquitectónico de Barinas. Era de un solo piso, medía 50 metros de frente por 44 de fondo. Tenía 16 pilares cuadrangulares, unidos por arcos. Ostentaba 17 habitaciones y patio central. El marqués deseaba coronar su obra, por lo que pidió permiso al rey para tapizar el piso con morocotas de plata, pero este, argumentando que sus visitantes pisarían su real efigie, acuñada en las monedas o por el contrario las armas reales, accedió con la condición de que los fuertes españoles fuesen colocados de canto en el piso. El deseo del marqués no fue llevado a cabo. Toda esa opulencia fue coartada en 1814, cuando en aciago ataque, la ciudad de Barinas fue sitiada por el general español Puga, e incendiado el palacio, siendo convertido por muchos años en ruinas, asediadas por menesterosos y animales realengos, hasta que en 1852 fue refaccionado para convertirlo en el Colegio Bolívar. Pero este proyecto no terminó de concretarse. No fue sino hasta 1937 que la inestimable mansión colonial fue restaurada para convertirla en asiento gubernamental por orden del general Carlos Jordán Falcón, presidente de Barinas de ese entonces. Pero quienes por circunstancias les ha tocado girar sus actividades en torno al viejo palacio, dicen entre pasillos que si por un momento se le presta atención al silencio, más allá, en el borde entre lo real y lo imaginario, aún se pueden escuchar las voces, las cadenas y a veces la música, ecos de la historia extraviados entre los muros del legendario Palacio del Marqués del Pumar. ¶¶